Ilulissani timersortarfimminngaanniit maannakkut aallakaatitsinerput nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq, uani unamminermi tungujortunik taakku kiateqassapput. Unammissavaat Timersoqatigiiffik Nuuk. Taakku suli oqaloqatigeereerlutik majuanngimmata. Taamaattumik suli takunngilarput qanoq ittunik qalipaatilinnik kiateqarlutik uani unamminermi arsarniarnersut. Aappaluttuukkajuttarput. Suu, pissanganarpoq. Una unammineq aalajangiisuusorujussuuvoq. Uiminnanniunnerni kikkut unammisuujumaarnissaat eqqarsaatigalugu. Pinngitsooratik uku unammisut arlaat imminnut pointinnanniarfigisussaapput. Taanna unamminerup pissanganassusaanut sunniuteqaqataaginnariaavoq, sukataartoqangaatsiassaaq. Tassa finaali imaluunniit uiminnanniunnerit taakku sinneri eqqarsaatigalugit qanoq inissittoqarumaarnissaa pillugu pinngitsooratik pointinik pissarsinissartik pisariaqartippaat. Tassa K-33-kkut ukiuni kingullerni iligiittut siuariartornerat uanga nammineq maluginiarnikuuara, pissangatigigara aamma ukioq manna qanoq taanna siuariartorneq ingerlatiinnarsimatigisinnaassaneraat. Nuuk takusareerparput aamma finalertunut akujuaannaqattaartarnikuuvoq ukiuni kingullerni qulini immaqa taamatut oqarluaannaraanni. Tassa K-33 siornamut sanilliullugu arsartumiut siuariaateqarnikuuvoq. Tassa arsartoq pikkorissorujussuaq. Sulili ukioqqortunngitsoq siunissami takullattaartuagassarput, taanna qularutiginnagu oqaatigisinnaagunarparput. Aila Bibi Knudsen Nuummi najugaqareerluni maannakkut Qaqortumi najugaqaqqilernermini iligiinni sakkortoriallaataasorujussuusussaavoq. Aajukua K-33 arsartui ilisaritinneqarput. Tassa taakkunani qatanngutigiit Lola Bulla Knudsen, taavalu Aila Bibi Knudsen, nummer 2, nummer 9, qatanngutigiipput. Taava aamma Qaqortormiut timersornermi ingerlaneranni K-33 aamma siornatigut pissartaanerani sunniuteqaqataanikorujussuup Karen Maria Kyed Maja Frederiksen, Pania Lulu Maria Kyed Maja maanna Qaqortumi najugaqarluni arsaqataavoq, isuani aallartilluaraangami assut pikkorittarpoq. Aajukualu Nuup arsartui taakkunani maluginngitsoornanngilarput aasiit Christina V. Lange nummer 10-mik kiatilik iligiinni pingaarutilerujussuuvoq. Nuunu Maria Lukassen aamma oqilalluinnartoq pinngitsoorani qanoq pikkoritsiginerminik uani unamminermi malugititsissaqqaarpoq aasiit, taanna ilimagisinnaalluarparput. Aamma illuatungaani isuani arsartuat Aviana Kaajammat aamma isertitseriallaqqissuuvoq, aammalu straffinik isertitseriarnermi aamma pikkoriffilerujussuulluni. Uani unamminermi dommeriussapput Abel Frederiksen aamma Inuk Ostermann Sørensen. Imminnut ilasseqqaalaassapput. Assersueriaatsit qanoq aaqqitaanersut aamma takussallugit uani unamminermi pissanganartorujussuuvoq. Ungasianiit K-33 isertitseriartartumiippoq. Suu. Mia Ege Rasmussen. Sungiusaasuutigaluni arsartuusoq taanna saamiulluni isersimagaangami sunniutilerujussuuvoq, taava tassa tunuata tungaani talerperliulluni taanna arsassooq. Taava tunuata tungaani saamerliulluni arsartoq nummer 10, Aila Bibi Knudsen, taanna aamma ungasianiit isertitseriartarsinnaammat Nuup assersuinermini qanoq inissisimajumaarnissaa tassani pissanganartorujussuuvoq takussallugu. Aamma Mia Egede Rasmussenip Aila Bibillu ungasianiit isertitseriartartutut ukkumaffeqqissaagassaanera pissutigalugu K-33 titarnerup killinganiittui taakkua periarfissinneqallattaasinnaasut ilimagisinnaagunarparput. Nuuk arsarnermini Christina V. Lange tassani aallaaviusorujussuussaaraasiit, taavalu aamma tunuata tungaani arsamik tunioraasoq Clara Nielsen taanna aamma pikkorippoq. Pissanganarluinnarumaarput malinnaaffiginissaat. Ilona Lennert Olsen aamma siornatigut GSS-imi pissartaaqataareersoq maannakkut Nuup arsartuinut ilaavoq. Taamaattumik aamma qanoq iligiinni peqataalernera Nuup arsartuisa qanoq malugitigissanaaraat pissanganarpoq. Suli takunagit oqaatigiuminaakkami ilaa aallartinngitsut suli qanoq. Suu. Aallartissaneq sukkasuumik arsariaaseqarsinnaapput tamarmik. Aamma soorlu K-33-mioq Aila Bibi hopskuddet pissutigaluni måleriallaqqittoq nalunngilarput. Tassa taanna immikkoorutaasinnaasoq arnani. Akuttusarami arnani. Suu. Taamatut ungasianiit arsaq inissilluarlugu pissutaat måleriarsinnaasoq sakkortuumik. K-33 isersimaqqaartitassai isuata tungaani isersimaqqaassaaq Ivik Lund, taava tassunga tulliulluni Mia Egede Rasmussen, qeqqani Borna Motzfeldt, arsamik aqutsisuussaaq Borna aamma pikkorittorujussuuvoq. Aila Bibi Knudsen, taavalu isuata tungaani Lulu Maria Kyed Meyer, taavalu titarnerup killinganiippoq Niannguaq Libert Wetterlein. Nuummi isersimaqqaartut målini Karen Lund Mølgaard, taavalu Nuunu Maria Lukassen, Monika Olsen, taava aamma inuusuttoq pikkorilluinnartoq Tukummeq Berthelsen, aamma inuusuttuni 2024-mi nunarsuarmi pissartanngorniuttuni nunarput sinnerlugu arsaqataasoq isersimaqqaarpoq. Clara Nielsen isersimaqqaaqataavoq, soorunami Christina V. Lange kiisalu Aviana Kaajammat isersimaqqaartussani inissisimapput. Nalunaaqutaq arfineq titarluariarpagu. Tassa unammineq aallartikkumaarpoq. Aamma soorunalimi målimiittuusut taakkua qanoq takutitsilluartigissanersut apeqqutaaqataaleriannaasinnaasarami unammineq ingammik naligiiffittut ingerlappat målimiittut aalajangeeqataasorujuusinnaasarput. K-33 målimiittuat inuusukkaluarluni aamma målimiilluartorujussuusarpoq, illuatungaaniittortoq aamma Nuup målimiittua Karen Lund Mølgaard aamma misilittagaqartuujuvoq. Ullugissaarluaraangami aamma asseeqattaarluarsinnaasarpoq. Taamaattumik unammineq ammalluinnartutut nalileqqaalaarniartigu. Suu. Unammisut aallartitsinnagit. Qilanaarnarpoq assut una unammineq aallartittoq nalunaarlugu. Inuk Ostermann Sørensen sillarmat imminnut assammillutik ilasseqqaalaarallarput. Sikorsuit. Aap. Saassussisuupput maannakkut. Assersuileraangamik tassa Qaqortormiut sikorsuartortarput. Matusarmat suna tamarmi sikorsuit takkukkaangata. Kisianni Nuuk sikoqartalernikuunermi immaqa kiisa aamma sikorsuartalerpoq. Aila Bibi Knudsen tassa aallarteriikatappoq. Tassa taanna arnani takujuitarput. Aap. Pissiutaamik ungasissumiik inissilluakkami isertitseriarsinnaaneq taassuma ilisarnaataanut ilaagami aamma. Qanormita periarfissarsiorniassappat Christina V. Lange, ternerup killinganut Monika Olsenimut tigummineqarpoq. Siggajaakannerput uani. Suu. Suni tunniussaq tassami assoroorlutik ilaa appakaanniartut takusarpagut. Unammisuni allani nunani allani dommerit sigganngikkallaarlutik utaqqisarput qanorpiaq naammassiumaarnersoq takoqqaarlugu. Iserteriagaq una. Aamma qulaallugu. Aatsaannguaq K-33-miut assiilluarput Lulu Maria Kyed Maja. Siumut arpattoq. Tuneriarneqaraluarpoq. Sukkasuumik aallartippoq. Tukummeq Berthelsen aporpoq. Arnanut unammisunut siullermut sanilliutikannissagutsigu uku sukkalaartorujuullutik. Suu. Aallartipput. Pissanganarpoq. Sukkassuseq aqussinnaasaq qanoq sukkatigisoq ukua killiffigisinnaajumaarneraat. Ilaatigut ilaa perusunnerup pianik sukkavallaamik arsartut arsarnertik aqukkunnaartoorsinnaasaramikku. Kisianni sukkasuumik arsarusupput tamarmik nuannerniarunarput. Uani unamminermi malinnaaffigalugit. Karen Lund. Naassivoq. Christina V. Lange. Clara Nielsen. Christina V. Lange, Lone Maria Lukassen aamma Tukummeq Berthelsen. Sapaatip akunnerani ikani siuliani aamma Aviana Kaajammat. Futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni GSS-imi unammeqataaqqammerput. Aviana Kaajammat isertitseriaraluarpoq uanili tassa Maja Motzfeldt Skovgaard inissisimalluarpoq. Aamma assut eqqissisimallaqqittarami. Clara Nielsen Nuummi siulliulluni isertitsivoq. Unammisut navigiikkallalerput. Paula Motzfeldt. Nammersualereertukulaapput nuann'. Ilaana. Taali. Assersuinermi assoroortoqaalunniarunarpoq. Christina V. Lange aamma Mia Egede Rasmussen. Imminnut toqqaannaq unammisussaagami. Assersuinermi imminnut ajugaaffiginiuttarniannguatsiarpoq uuma unamminerup ingerlanerani. Kakkaakkorna Motzfeldt appakaalluartorujussuuvoq. K-33 nummer 15, Bona Motzfeldt. Iserteriagaq una iluatsinngimmat. K-33 maannakkut periarfissarsiulerpoq. Ai, kinaatigut toqqisoorpaa. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Tassa malittarisassat sukaterneqarnikuugamik målimiittuusut illersorniarlugit taamatut niaquatigut eqquineq. Minutsini marlunni anisitaassutaasarpoq. Ataatsimik ikinneruneq K-33 qanormita malugissavaa. Aammalu aningallartoq iligiinnut pingaarutilerujussuulluni. Aap. Unali tunniuteriagaq. Una aamma saassussinermi målmandi anisikkallassaneraat taamaanniarpasinngillat. Suu. Minutsit tallimat ingerlagerilereersimapput. Piffissaq ingerlalertorpoq. K-33 målimik ataatsimik siuaqqalaarluni maannakkut periarfissarsiorpoq. Mia Egede Rasmussen. Frikasternissaq uani siunertarinerorpasippaa aamma misilittagartuugami ataatsimik ikinnerunerminni. K-33-nngaanniit Ivik Lund. Ivik Lund isertitsimmat K-33 Maannakkut målinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Maannakkut aamma Pipaluk Lyberth Olsen Nuup arsartuini isersimaqataavoq titarnerup killinganiitinneqarluni tukummi pangajua. Ammangaatsiarlugu. Taakku Nuunu Maria Lukassen taakanngaanniit isertitseriallaqqikkami. Kingulliugunanngiippoq uani unamminermi isertitaa. Nuunu Maria Lukassen. Oqilasooriugamilu sukkasuumik saassussinermi isertitseriannaanissaa aamma ilimanarsinnaavoq. Sassasinnerulerlutik massakkut Nuuk assersuipput. K-33 arsartumik ataatsimik ikinnerunerani kisianni attoqqillanneqarsimavoq Nuup assersuisuisa ilaannit, taamaattumik K-33 tunioraannerminik aallaqqaataaniit aallartitsivoq, taama arsartui tamarmiuleqqipput. Nivissorput. Ilaana. Dommerit tallitikkiveqqavaat. Mia Rasmussen isertitseraluarpoq, målit qisuttaasut katiganerat eqquinnarlugu. Isertitsinngitsoortoqareeraangat tamarmik sukkasuumik misilillugu saassusseqqaalaartarput, taava iluatsinngikkaangamikku soorlu maannakkutut eqqissillutik isumaqatigiissummi immaqa ammaanissamut isumaqatigiissummi arlaannik periarfissarsiulissapput. Aajuna aammalumi Aviana Kaajammat isertinnaguli iluatsingeqqalaarpaa. K-33-kkut tamarmiulerput. Illoqarpallaanngikkunaraluarpoq uani. Suna siggassutaanerpoq Nuup assersuisui assorujuk paatsuungapput uani dommerip siggarnerata kingorna. Aamma suneqarpasinngitsutut isikkoqaraluarami. Isuaninngaanniit iserteriaraq Karen Lund Lundgaard. Akoramiulliuna. Issa. Christina V. Lange. Målimiittuusoq periarfissinngillugu isertitsivoq. Unammisullu naligiikkallalerput tamarmik pingasoraarlutik. Pissangatitsinialeqilernersinuku. Taamatut aallartikkamik taamaariaannaaviuvoq. Unamminerup pissanganassusaa eqqarsaatigalugu neriunaallak unamminerup sinnerata ingerlanissaa. Tassa Ilulissat timersortarfiat naatsorsuutigereerikkatsitut issiaviusinnaasut tamarluinnapajaat maannakkut. Aap. Issiavigineqarpoq isiginnaarianik. Nuuk uani unamminermi siullermeerluni siuassanerluni Christina V. Lange. Aja. Duel. Kingullertigut qeqqata tungaanut arsamik ingerlatseriartareersoq assersuisut ataatsikkut illuanut illuarmata saneqqukkamigilliuku. Aala Pipi Knudsen. Iserteriakkani iluatsinnagu Aana Nuunu Maria Lukassen. Assa. Aamma. Kusanaq. Assilluartorujussuuvoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Assa aana periarfissarujussuaq. Qanormita maannakkut K-33 periarfissarsiorniassappat uani unamminermi siullermeerlutik målimik ataatsimik kinguaqqapput. Nuup assersuinera piareersimallualaartutut maannakkut immikkoortumi siullermi minutsit qulinngulersuni pitsanngoriartortoq takuara. Assa ingeqaaq. Aala Pipi Knudsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Unammisullu naligiikkallalerput tamarmik sisamaraarlutik. Uteqqaalaarallassapput. Nuuk misiliivoq målimiittuminik taarsiigallarluni. Kuluk puutikkiusimassooq. Suu. Normua maanngaanniit ersinnginnami. Målmandit normorikkajuttangaannik. Ja. Normoqarsimaguni. Suu, suu. Qanormita minutsit 10 sinnerlugit aajukua ingerlariikkatapput uani unamminermi. Nalingeqqissaarput unammisut. Suu. Nuannerserivillutik aallartipput. Ilaana. Mia Egede Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaasilluni K-33 målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Nummer 18, Mia Egede Rasmussen. Minutsit 11 tassa ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tukummeq Berthelsen. Isertitseraluarpoq aammali Aaja Skovgaard Motzfeldt. Sisamassaat. Motzfeldt, Motzfeldt Skovgaard. Aamma K-33 isertitsivoq, Lulu Maria Kyed Maria isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaasilluni K-33 målimik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Nummer 11, Lulu Marie Kyed Maria. K-33 assersuinermi qaangertillattaalaaraluarpoq målimiittuat. Aap. Maannamut tassa iluaqusiisaqattaarpoq. Periarfissarujussuit. Aajuna Monika Olsen isertitsivoq. Assersuinermi sukaammigassagassaqarput. Monika Olsen. Mia Rasmussen isertitsivoq. Pissartanngorniunnermi siorna isaatitsinngaatsiarnikuugami. Ukioq manna aamma saamia qasukkarsimanngivippoq. Mia Rasmussen tassa inuusuttuaraalluni toqqarnikuuaa Danmarkimut nuukkallarluni. Assammik arsarnermi siuarsarniarluni. Assammik arsarnermi peqatigiiffik angisooq Viborg HK peqataaffiginikuuaa. Ippinnalaarpoq una måleriallaqqittoruusaraluarami. Aviana Kaajammat. Isuanniik. Målmandi aamma immaqa tatigivaa ilaa. Suu. Taamaattumik. Kakkaak. Ajunngilaq. Tassa uani unammisut maluginialaarpakka Nuup pulaniarnerulluni isertitseriartarpoq. Unammisaat K-33-kkut avataaniit aamma taakku isertitseriarsinnaanerulaarpasipput. Målinik marlunnik siuaqqaneranut K-33 målimiittua pissutaaqataalaartorujussuuvoq. Ilaana maannamut. Maja Motzfeldt Skovgaard periarfissangaatsiarsuarnik assiilluartarpoq. Monika Olsenip Nuup titarnerup killinganiittuata strafferlutik isertitseriassapput. Najannguaq Lyberth Vesterlein. Sakanneqarmat isertitserialersoq. Tassa Ala Pipip periarfissarsiulluaramiuk. Mia Rasmussen. K-33 taasarluunniit arsaq utersaariataarsinnaanerani piareeqqanngilaq takanna tatigivaat. Tatigivaat. Aammalumi isertillugu. Nummer 18, Mia Egede Rasmussen. Taamaasilluni K-33 maanna målinik pingasunik siuarsimalerpoq. Maannakkut Ilona Lennert Olsen Aviana Kaajammaap inigisaani isersimatinneqarpoq. Lone Maria Lukassen. Tassa periarfissaq taama annertutigisoq. Nuunu Mariap atorluartuaannapajaarpaa, Mie Rasmussen assorsuaq inissilluarpaa una isertitani. Isertitaat sisamaat minutsit 15 ingerlanerinnaanni. Isaatippai maannamut. Suu. Sisamaraareerpoq. Illuatungaanilu aamma målimiittuat aamma sisamanik assereernikuulluni. Taakkua unamminerup aallartinnerani sunniuteqarlualaartorujussuupput K-33-mut maannamut. Tamatuma una Nuunu Maria Lukassenip iluatsinngitsoorpaa. Iluna Lennart Olsen uteriisarluarnermigut. Olsen Lennart uani alingiit allassimaffiani taamatut kingulliai tulleriinneqarpoq. Taamaasilluni målini nikingassutaasut marluinnaagallarput. Ikinnerulissanerpat imaluunniit ilaqqissanerpat K-33 periarfissarsiorpoq. Isikkamik arsaq attorneqarpoq, taamaattumik Nuuk arsamik aallartitsissaaq. K-33-miulli assersuisui maanna inissilluareerput. Periarfissaq utaqqilluaqqaassanerpaat qanormita. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq 8-nut angutini unammissapput. Nagdlunguaq Ilulissat aamma Norsaq HC Aasiaat. Monika Olsen ingillualaavissorneqarpoq. Nummer 5, Monika Olsen. Atermut iluanut toreerluni una isertinnguatsiarunaraluarpaa. Kisianni isertitsinera atortussaasimanngitsuuppat straffemilluunniit kinguneqarsimasinnaagaluarpoq, aatsaat paarineqarnera najoqqutaralugu. Måli ataasinnaavoq maannakkut nikingassutaasoq. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqatsiarnikuuvoq, Mie Rasmussen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Sukkasuumik una saassussiniarneq iluatsissanerluni. Ingeqaaq aamma una. Taanna iluuna assut iserluarpoq. Sukataarusussuseqarluarluni aallartippoq Iluna Olsen Lennert. Tassa paaniaseq eqqaariikkatsitut ukununnga aamma sungiunniangassaaqqaalaariaannaavoq paanip aminnerunera. Tassa pulaniarnerusarput Nuuk. Isertitseriarnissamut periarfissarsiorlutik. Dommerit tallitik maanna kivippaat. Målmandi aamma angigami avataani måleriarfigissallugu sakkortuissunngikkaanni iluatsitassaavallaarunannginnami. Suu, aamma Nuup arsartuisa nalunngilluinnarpaat Maja Motzfeldt Skovgaard pikkorilluinnartuusoq. Inuusutsigaluni assammi arsarnerup suaraaterpassuinik paasisaqarlualereersimarpasippoq. Ilaana Aila Bibi Knudsen. Una målimiittuusut sortoqaakannerlu ingerlagami aajuna Iluna Olsen Lennert aamma isertitsivoq. Aammalu unammisut nalingiikkallalerput. Unamminermi isertitaasa aappaat assorujussuaq iserluarpoq. Målimiittoq aamma toqqaannaq tassami Nuup målimiittua aamma iserluartutut oqaatigisariaqarpoq. Lars Kuhn måleriaqattaartut tigullattaarpai immaqa arsat inissilluagaanngitsut aamma atorneqalaaramik K-33-mik. Aana una isertinneqarsimavoq K-33-mi. Nummer 21 kiatilik Marie. Marie Krabbe. Assut Mia E. Rasmussen eqqumaffigineqarpoq. Titarneq qaangerlugu tummartoqarpoq. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaarnissaminut periarfissaqarpoq. Christina V. Lange. Kisiannili Maja Motzfeldt Skovgaard. Arfinilissaat assiivoq. Periarfissarsaqattaaraluarpoq kisianni aamma K-33 saassussinerit sivikipput. Tunniummaa minutsia taallugu sekundit 30-anngitsulluunniit tunioraannerit kingulliit. Nuuk uani periarfissarsiorniarnermini sivisunerumaamik tunioraateqqaariarluni periarfissarsiorniartarpoq. Oha, straffiusariaqassaaq. Aamma minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Aallartilluartorujussuuvoq una. Ilona Olsen Lennert. Nummer 4, K-33, Jakob Davidsen, 2 minutsini anisitaagallarpoq. Straffini una. Aviana Kajammaap taanna pikkoriffigisorujussuuaa. Takussavarput Maja Motzfeldt Skovgaard qanormita iliorniassaanga. Målinik pingasunik siuatsiaraluaramik. Maanna. Qanormita oqaloqatigissappat. Oqaloqatigiinnersut maannakkut tusaasinnaalersimassagunarpagut. Ersaattaatut tusaalaarpagut. Suu, taanna. Eqqartorsimasinnaavaat saassussinermi immaqa ulapippallaalaarnertik. Iluamik suli ammanngitsut ilaatigut periarfissarsiortoortarput. Arsaq ingerlaarteqqaalaarneqarsinnaavoq. Aap. Sukkasuumik saassussinerit iluatsissimanngippata taamaattumik imaassinnaavoq taanna eqqartulaarsimasinnaagaat. Målimik ataatsimik, arsartumillu ataatsimik kinguaqqalaarlutik maannakkut K-33 periarfissarsiornialerput. Mie Rasmussen sassasingaatsiartumik maannakkut paarineqarpoq. Aamma tupinnanngilaq taanna uani immikkoortumi siullermi tuileqattaarsuarpoq Mia. Aap. Akisussaaffeerujussuarmik paarisaqarpoq K-33-mi. Taamaattumik immikkut paarineqaqattaarpoq. Donna Motzfeldt periarfissarsiorniartoq. Akornuserneqarmat. Tassa K-33 maannakkut aamma ikinnerugamik. Aajuna. Uha. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpasikkaluarpoq. Målmandi aasiit. Assut. Maja. Christina ammaallualaavikkaluarpaa aamma. Ilaana. Ilona Olsen Lennert. Aap, Nunu Maria aamma taarsertissimarpasippoq. Målmandi. Carla de Kam uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Clara de Kam. Carla. Carla de Kam. K-33, qanormita uani periarfissaq. Lulu Maria Kuhlmeier, aamma assiilluarpoq kisianni sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Assut. Målimiittut iserluarpoq Nuummi aamma taanna. Suu. Assut Nuunu Maria aamma takusinnaavara maanngaanniit massageriartippoq immaqa arlaatigut ippigisaqalaarsimavoq. Nikingarujunngillat aamma. Suu. K-33 uteqqissinnaavoq. Nuuk kinguartarpoq, siuartarpoq. Unammineq taama ingerlarujoorsinnaassooq pissanganartumik. Mie Rasmussen. Pissutsit aamma ajaqqusaavallarneq ajorput. Minutsini marlunni minnerpaamik anisitsinermi una kinguneqartussaavoq. Dommerit ullumi ullut kingulliit. Oqaloqatigiipput taava qanoq kinguneqartitsisoqassanersoq dommerit maannakkut eqqartornialerpaat ajoraluartumik Mie Rasmussen qitimiutukkami neriunniarta. Tassa aappaluttoriasaarsinnaanera. Suu. Pillunga aamma dommerit oqaloqatigiissinnaasaramik. Tassa Christina nittarsaaffiginiaqassappat aappaluttumik sunniutilerujorujussuuvoq. Suu. Nuummut. Aamma taamaattoqarpasippoq. Christina V. Lange. Aappaluttumik nittaavigineqarpoq. Nuup malugissavaa pinngitsoornagu. Assorujuk malugissavaa. Tassa unammersuarnerit sioqqullugit dommerit malittarisassanik eqqaasitseqatigiiffiusumik eqqartueqatigiinnikuupput. Taava aamma tassani eqqartueqatigiinnermi ikiorneqarallartussaanikuugami Mia E. Rasmussen aningallartariaqassaaq. Saassussinerit marluk. Aap. Peqataasinnaasussaanngikkaluarpoq. Dommerit. Suu. Qumaffigisussaassagaluarpaat aamma una. Malittarisassaniippoq. Suu. Uggornassuaq assut Christinaalluni aamma. Aamma. Nuummi arsartuulluni. Suu, aamma paasiniarlualaarumaarparput toqqaannartumik, allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarneq ullup tullianut qanoq malitseqartinneqassanersoq una unammineq suli naammassinngitsoq ukua mumillutik ammukarniariarpata aqutsisuusunut taanna paasiniapallalaarumaarparput. Mie Rasmussen. Isersimaannarniarpoq. Tassa minutsit marlukkut NÛK Nuummiut ikinnerulaassapput aamma anisitaasoqarnerata kingorna. Aallartilluakkuttuulaariarluni. Suu. Uniullattaalaarpoq. Unammineq siulleq unammersuarnerni aamma ila arsartartunut ilaatigut immikkuullaariataarsinnaasarpoq. Aallartinniarfittut atorsinnaasarami. Nuummi maannakkut isersimatinneqarpoq Mette Galsgaard, nummer 14-imik kiatilik. Uani nalunaaquttap ingerlaaginnarallarnissaa pingaaruteqarpoq Nuummut arsartumik ataatsimik ikinnerunermi. Isertitseriakkap iluatsinngitsoorneratigut arsap annaanaveersaarnissaa mianersuutassarigamikku. Aamma periarfissaavoq Nuup. Iluatsippaa. Mette Galsgaard. Aila Piipi Knudsen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat, målinik kiassutaasut marluuleqqipput. Sekundit 20. Qanormita una periarfissarsiorfiginiarpaat. Clara Nielsen. Iluatsinnaguli. Ilapipput K-33-miut. Sivikitsuararsuarmik saassussisarput. Maanna muminnissarsioqqullugu arsarnerminni. Soorlu taakkua kukkuluttulaarnerit amerlanerupput K-33 Nuummut sanilliullugit. Suu. Saassussinermi kukkuluttuutigisaat ulapippallaarnerup kingunerisaanik. Periarfissap takkutivinnissaa. Iluna assorujussuaq iserluartoq, isertitseqqippoq Iluna Olsen Lennert. Iluna Olsen Lennert. Målinik kassitaasut pingasut. Inoqartigaluni timersortarfik nipaalaarpoq. Qanormita una naammasseriarniassuaat Iluna Olsen Lennert. Målimiittoq assut. Naja Motzfeldt Skovgaard. Nuuk målerpaalunnik maannamut siuaqqasimasinnaagaluarpoq, assersuinermi assinngitsuugarpassuupput muminnissaq sioqqullugu. K-33 assersuinermini iluarsisissaqaluttorujussuuvoq. Aammami saassussinermi. Suu. Illuani Nuuk eqqissivilluni ammaaniarsarisarpoq sukkasumik saassusseriarneq iluatsinngikkaangat. Aala Bibi Knudsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut marluuleqqipput. Team timeout. Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Noah John Davidsen qanormita oqaasissaqarpa? Ilona, Avi, Tuko, Mette, Carla, Monikalu. Franske rundgangilu ingerlatissaagut taakkua. Avi silataani måleriarsinnaavoq, måleriarsinnaavoq. Ingerlateqqissaagut kisianni måleriarsinnaavoq. Ima allannguussanngilagut. Forsvar eqqarsaatigalugu. Paungarujussuaq siuartariaqanngilagut piareersimaffiginnassavarput. Allanik ammartoqartarami ilaa. Taamaammat siuarujussuartariaqanngilagut 3 minutter qaangerlugu. Taamaallaat aallanerpat siuarfigerujussuarnissaa. Ilaa. Suli ilaa. Assersuinerminni aamma ajunngitsumik inissisimagamik. Taava Aviana Kaajammat tunuata tungaanut maannakkut arsartuussaaq. Ungasianit aamma pissilluaraangami sakkortuumik isertitseriarsinnaasarami minutsit marluk sekundillu 20. Amigaataapput muminnissamut. Iligiit ukua tamarmik uani unamminermi pointinnannissartik pisariaqartittorujussuuaat finalep angoriarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Straffesimasinnagaluarpoq. Suu. Kisianni iserpoq. Mette Dalsgaard. Aamma sivikitsuararsuarmik K-33 tunioraatereerluni iluatsitsinngilaq. Sekundit quliugunanngillalluunniit tunioraannaat. Illuatungaanulluunniit apuutinngilaq. Nuup siuarsimaneruna pissutaaqataasorujussuuvoq taanna. Aap. Målmandi taarserneqarnera malugisorujuugaat. Suu. Nuuk. Ilona Olsen Lennert uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nummer 8, Ilona Olsen Lennert. Minutsi ataaseq qaangiuppat mumik. Målinik pingasunik K-33 siuarsimaleraluarnikuuvoq. Una målmandi aamma isertuarparmi kisianni. Ilaanni. Ungasianiit isertitseriarnerit iluatsinngitsut amerlalaaramik taavalu K-33 saassussinermini sukkavallaamik målinik pisseriartarnera taanna. Aap. Ajornartorsiutaavoq K-33-mut. Illuatungaani Nuuk eqqissisimanerulluni. Nuup illersuisuisa aamma målimiittortik ikiorluaramikku iserteriakkat pitsaassusaat appaallatseqqavaat. Taama. Sekundit, 10 sekundit. 10. Angumerisinnaavammi. Aammami angoraa. Aila Bibi Knudsen. Unamminermi uani tallimassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut pingasuusut minutsit 10 maanna oqaloqatigiikkallartoqartussanngorpoq. Aallartinnginnitsinni paasiniapallassavarput. Mumereernermi aallarteqqinnginnermi paasiniapallalaassavarput. Christina Wielandip ingerlaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnera qanoq kinguneqarumaarnersoq. Maanngaanniit nipangerallalaagallarpugut mumereerlutik isaappata malinnaanerput nangikkumaarlugu.